Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Шупашкарта чи ӑста урам шӑлакана палӑртрӗҫ. Ҫапла майпа ку ӗҫе ытларах ҫынна явӑҫтарасшӑн. Раиса Сарпи 65 ҫулхи юбилейне ачасемпе уявлать. Республикӑра наркомансен йышӗ чакнӑ, анчах халӗ наркӑмӑша ытларах ҫамрӑксем тутанаҫҫӗ. Мускавра Нацисен сывлӑхӗн лиги общество организацисен съезчӗ иртнӗ. Мероприятие сывлӑх сыхлав министрӗ Алла Самойлова та хутшӑннӑ. Аса илтеретӗп, ҫак пӗрлешӳн регионти уйрӑмӗ 2011 ҫултанпа Чӑваш Республикинче те ӗҫлет. Лига президенчӗ Лео Баккери шучӗпе Чӑваш Енре сывлӑха упрама хӑнӑхтарас тӗллевпе интереслӗ акцисем ирттереҫҫӗ. Тухтӑрпа уҫӑлса ҫӳресси йӑлана кӗчӗ ӗнтӗ. Халӗ акӑ аслӑ ҫулти ҫынсен хушшинче Скандинави утти акци вӑй илсе пырать. Халӗ «Сывлӑх пӗрлӗхӗ» проектпа ӗҫлеҫҫӗ. Унпа килӗшӳллӗн сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнакан волонтерсене хатӗрлеҫҫӗ. Ҫак ҫамрӑксем каярахпа сывлӑх йӑлине тантӑшсен хушшинче сарӗҫ. Ҫӗр чӑмӑрӗ ҫинче 40 пин ытла професси, урам шӑлакан чи ваттисенчен пӗри. Анчах паян та кирлӗ те пӗлтерӗшлӗ вӑл. Шупашкарта пин ҫурӑ урам шӑлакан, хӗллехи тапхӑрта вӗсем ҫитмеҫҫӗ. Халӗ 400 ҫынна ӗҫе илме хатӗр. Ҫавӑнпа та ҫак йывӑр та сумлӑ профессие суйласа илекенсене хавхалантарма Шупашкарта конкурс пуҫарнӑ. Ӗлӗк каяшсене балконранах, ҫӳп-ҫапа кантӑкранах тӑкнӑ. Бенджамин Франклин сӗннипе Англире пуҫласа урам шӑлакансене ӗҫе илме пуҫланӑ. Ҫапла майпа ку професси 18-мӗш ӗмӗр варринче Европӑра пулса кайнӑ. Ун чухне ҫак ӗҫре вӑй хуракансене ҫӑмӑл пулман. Вӗсен тирпейленипе танах ҫӳп-ҫап ывтакансемпе кӗрешмелле пулнӑ. Ҫавӑнпа та Европа ҫӗршывӗсенче, Раҫҫейре ҫак ӗҫчен ҫынсене халалласа палӑксем уҫаҫҫӗ. Тасалӑха тытса пыракансем чылай чухне хӗрарӑмсем пулнӑран Чӑваш Енре те хӑйне евӗр палӑк уҫнӑ. Кӑҫалхипе пӗрремӗш хут чи лайӑх урам шӑлакана палӑртаҫҫӗ. Эп ачасем пирки анчах ҫак ӗҫе кӗнӗ. Вӑхӑчӗ те нумай иртсе кайрӗ, ачисем ҫитӗнчӗҫ. Эп уже хам пилӗк бабушка пултӑм. Ҫавӑнпа та эп хам ӗҫшӗн намӑсланмастӑп. Эп тивӗҫлӗ, тӳрӗн пӑхатӑп ҫынсем ҫине. Вӗсем тухсан уже урамра тап-таса, вӗсем кӑмӑллӑ, сана ырӑ сӑмахсем калаҫҫӗ. Роза Сидорова Мускав проспектӗнчи 50-мӗш ҫурт картишӗшӗн яваплӑ. Пилӗк ҫурта тасатса пӑхса тӑрать. Йывӑр ҫак ӗҫре ӑна ҫемье те пулӑшать. Ӗлӗк-авал пире ӗҫлеме йывӑртарах пулнӑ, мӗншӗн тесен управляющи компанисен трактор пулман. Халь вара ирех трактор пире ҫулсене тасатса парать. Эпир кил-ҫуртран тухакан вырӑнсене тасататпӑр, а айккинчен вара юрсене утатпӑр. Конкурс ҫӗнтерӳҫисене премипе хавхалантарӗҫ. Регина Кубайкина, Родион Архипов, Игорь Зверев, Республика. Студентсен десанчӗ паян ӗҫе пуҫӑнчӗ. Шалти ӗҫсен министерстви пуҫарнӑ акци ку. Республикӑри аслӑ шкулсенче вӗренекенсем полицейскисем мӗн ӗҫленине курма пултараҫҫӗ. Преступлени вырӑнӗнче пӳрне йӗрӗсем юлнӑ пулсан йӗркене пӑсакана тупма самай ансатрах. Саккун ирӗкӗнчен тухнӑ ҫыннӑн пӳрни йӗрӗпе танлаштармалла ҫеҫ. Петр Васильев саккуна пӑсман, анчах шӑпах ун йӗрӗсен тӗслӗхӗпе экспертпа криминалистика центрӗ мӗнле ӗҫленине кӑтартрӗҫ. Ятарлӑ аппарат пӗрпеклӗхсене тупать, кун хыҫҫӑн криминалист кашнине тӗпчесе йӗрсем камӑн пулнине палӑртать. Преступниксене шыранӑ чухне мӗнпур ҫӗнӗ майсене тишкереҫҫӗ. Калӑпӑр, ятарлӑ аппарат ДНКпа ӗҫлет. Вӑл сурчӑка, юна тата ҫын организмӗнчи ытти шӗвеке тӗпчет. Студентсен десанчӗ Шалти ӗҫсен министерствинче пӗр эрне ӗҫлӗ. Кӑҫал пирӗн проекта республикӑри пилӗк вӗрентӳ заведени студенчӗсем хутшӑнаҫҫӗ. Ҫак 4 кун хушшинче вӗсем полици тӗрлӗ подразделенисен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашӗҫ. Ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑх инспекцийӗн ӗҫченӗсемпе рейда тухӗҫ, экспертсен, кинологсен ӗҫне тӗплӗнрех курӗҫ. Ҫамрӑксем хушшинче малашне ҫак тытӑмра ӗҫлес шутлисем те пур. Теприсем вара полици уйрӑмӗнчи пӳлӗмсенче мӗн пулса иртнине пӗлес килнӗрен акцие хутшӑннӑ. Студентсем пӗлтернӗ тӑрӑх, вӗсем халӗ йӗрке хуралҫисене ытларах хисеплеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Анастасия Алексеева, Олег Якимов. Наркомание пула ҫулсерен Раҫҫейре пин-пин ҫын вилет. Чӑвашра наркӑмӑш витӗмне пӗтерес тӗллевпе ҫине тӑрса кӗрешеҫҫӗ. Раҫҫей Федерацийӗн наркотӗрӗслев службин Чӑваш Енри управленийӗ пӗлтӗр ирттернӗ ӗҫсене пӗтӗмлетрӗ. Чӑваш Енре лару-тӑру паян лӑпкӑ, палӑртрӗ управлени ертӳҫи Евгений Барсуков. Республикӑра наркоманипе вирлӗ кӗрешнӗрен ӳсӗмсем Атӑлҫи тӑрӑхӗн шайӗнче те курӑмлӑ. Пирӗн патра вӑл икӗ хут сахалрах. Ҫапах та наркӑмӑшпа туслашакансен йышӗнче ҫамрӑксем нумайланнине пӗлтереҫҫӗ управленире. Республикӑри наркологи учрежденисенче ҫак чиртен паян 3000 ытла ҫын сипленет. Юлашки виҫӗ ҫул кӑтартӑвӗпе 91-шӗ сипленнӗ. Шутра тӑракансем вара 50% чакнӑ. Раҫҫейре наркотиксемпе кӗрешес тӗлӗшпе нумай саккун йышӑннӑ. Ҫул ҫитменнисене тата ҫамрӑксене ҫак сиенлӗ йӑлапа туслаштарнӑшӑн уйрӑмах хытӑ айӑплаҫҫӗ. Республикӑра пулнӑ преступленисен 77 проценчӗ Шупашкарта пулса иртнӗ. Хура списока Ҫӗнӗ Шупашкарпа Канаш тата Улатӑр хулисем те кӗреҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле илсен, 800 ытла преступление уҫӑмлатнӑ. Вӗсенчен ытларахӑшӗ наркотик сутнипе ҫыхӑннӑ. Легализациленӗ укҫа пӗр миллион ытла тенкӗпе танлашнӑ. Федерацин наркотиксен саккунсӑр ҫаврӑнӑшне тӗрӗслекен службӑн Чӑваш Енри управленийӗ ҫак темӑна ҫутатакан журналистсене Тав хучӗсемпе чысларӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Татьяна Молокова, Родион Архипов, Расиль Мухаметов. Раҫҫейре кино ҫулталӑкӗ пулнӑ май мероприятисем пуҫланнӑ ӗнтӗ. Паян Шупашкарти куҫ курманнисен библиотекинче те кино кунӗ иртрӗ. Ятарлӑ шкулта вӗренекен ачасене паян «Князь Владимир» мультфильмпа паллаштарчӗҫ. Фильмра диалогсемпе сасӑ эффекчӗсене сыхласа хӑварнӑ. Вӗсен хушшинче вара ахаль ҫын ӑнланмалла марри пур. Ӑна информациллӗ тифлокомментари теме йышӑннӑ. Ку субтитр та мар, фильмӑн аудиотӗслӗхӗ те мар. Кадр хыҫӗнче калаҫакан экран ҫинче мӗн пулса иртнине, геройсен япаласен кашни хусканӑвне ӑнлантарса пырать. Йывӑр ҫак ӗҫе сценарист пурнӑҫланӑ. Фильмӑн ҫак версийӗ япӑх куракан ҫынсене ыттисем пекех фильма курма, ӑнланма, туйма пулӑшать. Вӗсем геройсемшӗн пӑшӑрханаҫҫӗ. Вӑл е ку самантра мӗн пулса иртнине тӳрех ӑнланса пыраҫҫӗ. Ытти ҫӗршывсенче тифлокомментари мелӗпе тахҫанах анлӑ усӑ кураҫҫӗ ӗнтӗ. Ҫулталӑкне виҫҫӗре яхӑн кинолента кӑлараҫҫӗ. Раҫҫейре вара ҫак йӑла ҫуралать кӑна-ха. Хальлӗхе фондра пин те пилӗкҫӗре яхӑн фильм пур. Вӗсене Мускавра кӑлараҫҫӗ. Фондӑн хӑш-пӗр пайӗ Чӑваш Енре те пур. 2015 ҫултанпа пирӗн библиотекӑра куҫ курманнисем валли ятарлӑ проект «Кино без барьеров» ятлӑ вӑл хута кайрӗ. Ҫак проектпа пирӗн библиотекӑра тифлологи комментариллӗ фильмсем илме пуҫларӑмӑр. Халь пирӗн библиотекӑра ҫакӑн пек фильмсем 18. Кӑҫалхи ҫул кино ҫулталӑкӗнче эпир татах та палӑртнӑ ҫакӑн пек фильмсене илме. План тӑрӑх 30 фильм илесшӗн эпир. Кинофильма курнӑ хыҫҫӑн кунта килнисем хӑйсен шухӑш-туйӑмне пӗлтерме кӑмӑллаҫҫӗ. Кино тӗнчи курман ҫынсем валли те уҫӑ та ҫывӑхрах пулса тӑчӗ. Халӗ вӗсем те экран ҫинче мӗн пулнине ыттисем пекех курма пуҫларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Олег Якимов. Республика Пуҫлӑхӗн указӗпе килӗшӳллӗн 2016 ҫул Чӑваш Енре Ӗҫ ҫыннин ҫулталӑкӗ. Ҫулталӑкӑн логотипне шутласа кӑларассипе конкурс пуҫарнӑ. Ҫӗнтерӳҫӗсене кӑрлач уйӑхӗн 26-мӗшӗнче палӑртӗҫ. Ӑна Анна Ахматовӑпа тата Мария Цветаевӑпа танлаштараҫҫӗ. Унӑн лирика хайлавӗсене 100 ытла чӗлхене куҫарнӑ. Сӑввисене вӑл 5 ҫулта чухнех ҫырма тытӑннӑ. Пӗрремӗш кӗнекине Раиса Сарпи студент вӑхӑтӗнче кӑларнӑ. Телейлӗ ҫӑлтӑр айӗнче ҫакӑн пек ятпа паян ача-пӑча вулавӑшӗнче унӑн пултарулӑх каҫӗ иртрӗ. Ӑна Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ ҫуралнӑранпа 65 ҫул ҫитнине халалланӑ. Раиса Сарпирен темле асамлӑ вӑй-хӑват тапса тӑрать. Пурнӑҫа юратни, кашни куншӑн савӑнни сисӗнет. Раиса Сарпин ятне республикӑра илтмен-пӗлмен ҫын та ҫук. 40 ытла кӗнеке авторӗ вӑл. Поэт, прозаик, драматург, куҫаруҫӑ паян та литература анинче хӑйӗн сӑввисемпе савӑнтарать. Вулакансемпе вара вӑл вулавӑшра ҫеҫ мар, вокзалта е урамра та тӗл пулма хатӗр. Пыраҫҫӗ, ҫӳреҫҫӗ, хӗрсем ятарласа мана курма пыраҫҫӗ, хӑшӗсем ӑнсӑртран. Нумайӑшӗ сасран палласа илет. Троллейбусра эп ҫӑвара уҫма хӑрасах тӑрам. Мӗншӗн тесен ҫӑвара уҫса пӗр-ик сӑмах каласанах тӳрех ҫаврӑнаҫ тес Раиса Сарпи радиопа илтрӗмӗр. Сан сассуна телевизорпа куртӑмӑр теҫҫӗ. Раиса Сарпин сӑввисене шкул программине те кӗртнӗ. Студентсем ун произведенийӗсем тӑрӑх курс тата диплом ӗҫӗсем хӳтӗлеҫҫӗ. Раиса Васильевна Сарпи ҫинчен пирӗн шкулта ачасем шкул программинче те унӑн сӑввисем пур, ӑна тӑрӑшсах вӗренеҫҫӗ. Унӑн сӑввисем чӑннипех те ҫӑмӑл, илемлӗн вуланаҫҫӗ. Паянхи уява ҫак каҫа, ҫак куна эпир 20-мӗш шкултан тӑватӑ класс илсе килтӗмӗр, ҫиччӗмӗш, улттӑмӗш, саккӑрмӗш классем. Уявӗ чӑннипех те тӗлӗнмелле лайӑх пулчӗ, ачасене килӗшрӗ. Раиса Сарпи ҫырнӑ «Парне», «Кӑвак хуппи», «Тӑрнаккай», «Кам-ши эпӗ», «Пукане» тата ытти нумай-нумай кӗнекисене чылайӑн пӗлеҫҫӗ пулӗ. Кашни вулаканах поэтӑн произведенийӗсенче хӑйне кирлине шыраса тупать. Хӑйӗн сӑввисем урлӑ вӑл пур ҫынна та ҫивӗч ӑслӑ, талантлӑ, хӗрӳ чӗреллӗ, хӑй чӗлхине, хӑй халӑхне юратакан ҫын пулма хистет. Инфолинк пӗрлешӳ пирӗн республикӑра пурӑнакансене пӗрмай ҫӗнӗлӗхсемпе тӗлӗнтерет. Хальхинче те вӗсем тепӗр проект пурнӑҫа кӗртнӗ. Лайм HD интерактивлӑ телевидени вӑйӑ выляма, караоке юрлама, юратнӑ кӑларӑмсене пур ҫӗрте те курма май парать. Кун пирки тӗплӗнрех пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Лайм HD приставкӑпа кашниех ӗҫлеме пултарать. Ятарлӑ меню урлӑ килӗштернӗ кӑларӑмсене суйласа илмелле ҫеҫ. Пӗтӗмпе ҫак пӗчӗк курупкара 200 ытла канал вырӑн тупнӑ. Унсӑр пуҫне юлашки пилӗк кунта пӑхнӑ телекӑларӑмсен архивӗ те упранса юлать. Енчен те килӗштернӗ программӑна вӑхӑтра пӑхса ӗлкӗреймесен, ӑна ҫыртарса илсе е кӑмӑла кайнӑ передачӑна чарса ун патне меллӗ вӑхӑтра таврӑнма пулать. Ятарлӑ сервисра аслисем те, пӗчӗккисем те хӑйсене валли мӗн те пулин ҫӗннине тупаҫҫӗ. Попкорн вкладкӑра тӗслӗхрен тӳлевсӗрех пин ытла кинофильм пӑхса киленме май пур. Кунта вырнаҫнӑ кинофильмсем пӗрмай ҫӗнелсе тӑнӑран никама та кичем пулмӗ. Kids клуб уйрӑма ятарласа ачасем валли тунӑ. Мультфильмсем пӑхнипе танах пӗчӗккисем кунта караоке юрласа вӑхӑта хаваслӑ ирттерме пултараҫҫӗ. Шӑшипе клавиатурӑна ҫыхӑнтарсан вара телевизора браузер пек усӑ курма пулать. Lime HD приставкӑпа усӑ курма интернет ҫеҫ кирлӗ. Вӑл кирек епле провайдерӑн та пулма пултарать. Регион тулашӗнче пурӑнакансем те, чикӗ лешӗнчисем те халӗ юратнӑ телекӑларӑмсене пӑхма пултараҫҫӗ. Ҫав шутра пирӗн республикӑра тухса тӑракан телекӑларӑмсене те. Приставкӑна кирек мӗнле телевизорпа та ҫыхӑнтарма пулать. Ҫӗнӗ йышшисемпе те, киввисемпе те. Lime HD приставкӑна тест мелӗпе 10 куна яхӑн тӳлевсӗрех усӑ курма пулать. Туянас тесен те рассрочка параҫҫӗ.